Guys, Hinkhy Paidi soंथिनि सायमालानि जे Greater Tipraland abo जों सानमानि abo chini bagui chata saya bangma borokni collection tongimano Tipra asung rajyo chikon dio ba tamni bagui teboisa khaksa rajyo salamna thangui tong ama hai kabangmani borokni collection eba sungmung tongimano ba asaimano abono tui tini norokna ang clear khlainai a collection ni answer norokno runa bagui ang o video mas sanamka gabon bagen rok o video no plansin paithak jora nai tongdi ga Paidi tini video no chenglai sinai Greater Tipraland ni kok saimanani segang sung TT-ADC ni kok bo kisisa saiman layana tei sini Tipra hawa je 1971 ni 2011 jora census ni mote Tipra sarak busuk tong abo percentage na busuk tong abrok sung tabuk saiman lai Tipra sani je population census khlaimani mo 1971 no busuk tong gakai 4,50,544 tongo sini Tipra hawa amuni ulo hai 1981 no census claimani mote 5,83,920 tongo sini Tipra sa 1991 no 8,53,345 tongo sini Tipra sarak amekno 2001 no 9,93,426 eka ama hekno 2011 no je census claimani mote 11,66,813 tongo sini Tipra hawa sini Tipra sarak ajarawa sini Tipra sarak percentage tong apruwa 31.8% abo Paidi जों सायमालायनो जों द ताबो ADC area o tongi tongo TT-ADC hino abo norok joton saimano aro kaisa council tongo eba koksap nok norok joton saiman kana inka aro no koksap laijago taklai 2023 o busuk rang sabaija abo hairoke bebak no ajaga koksap jago jaga rang sabaijak nai bebak no ajaga hisab khlaijago inka tabo Paidi saimanan je sini Tipra ni jeta bugulik eba geography ni mote hinga kai sini Tipra ni jeta square eba jaga warmani hinga kai sini Tipra hawa je jaga tongmani 10,491 square tongo jotoi sini Tipra ni je tormani eba warmani inka amoni bisingo TT-ADC o je ha tongmani eba jaga tongmani hinke 7,132.65 square mi tongo chini o TT-ADC area o inka tabuk je Greater Tipraland sanma bo o TT-ADC area no tino sano je o ha tongmani abono no Greater Tipraland khaina henai sanoi tongo jara sijak nujak sini jeta political darok je tabuk je sanoi tongmani abo hingka kai Greater Tipraland eba bubagrani eba sini je Maharajani bini tuidulma bai je sanjagi tongmani hige aboni slai sekang je Tipraland ni sanjakmani hingke norok jotono saimano abo hingkai IPFT party rok plus sekang sanmani phiaba borok abono borok imangno borok abono success khlai manliya hai ingmani bar production maniko bote cha haina hai abono tewe sampeka je kotor Tipraland eba Greater Tipraland hinai ga amo je kaisa bebak bai kokchap bising tui TT-ADC area kaisa no khagui kokal hapang eba haste sanam jaknai hinai borok a jagao kokchap laika amo Tiprani phatar tongnai tirprui tai kubuni dofani bororokni manthai naikani khaina bagui kaisa mothai eba dol sanam jaknai hinai borok abo kokchap laika TT-ADC je law eba ain tongo a power tongmani je hasterugui geography area o je 2.3% nahar jagi tongo TT-ADC area o aje geography area inkai te a jagao te kaisa ain swijak tongo je council compromise 30 members mane aje council ni bisingo ja kopsap ni bisingo jotoi 30 eba 30 jona member tongo eka aboni bisingo 28 elected khlaijago mane election bai buta buting bai abo selection khlaijago eka aro ni bisingo 2 jona hangkai governor bai nominate khlaiei hitok jago genrok saiman kana je Greater Tipraland boba haike abo Greater Tipraland no sunam jakha eka tabuk sini je Indian constitution ni mote je Greater Tipraland sanai deman na sanai deman ya abone tui kisan rokno siri ribana simple babe je demanding boba haike abo demand khlaijaka inke aja constitution je article ni number 2 te 3 o je ama haike swijak tongo je khaksa hapang sunam jakthun nei je aro swijak tongo inke ama haike no article number 2 3 o je
tongmani je Swijak Tamo tabuk o je article ni bisingti ching silai nahalayane article draft constitution 1948 ni mote je ketal has senamani te haste ni bisingo boundary ketal eba ketal mung selai mano hinai aro Swijak tongo engke tabuk kuno abono tei daud jeng khlaina gori tam ningke jeng je greater Tipraland changai tongmani abo bebak sini bagai abo chao eba abo right tongo seman kana je ketal hapang salamano tei bumungbo nangkangkai selai mano engke number ebo Swijak tongo tomung haste no khagui eba separate ba alada khayei eba aboni selai chikoncha jagano baksa khlai khagui mano eba ketal hapang sunamano hinai e number Swijak tongo b number Swijak tongo je jesa jagani area kotorno no khagui mano ni Swijak tongo ama ekno jesa jagani bumung selai mano pia aro bo kaisa raida tongo je jagani pano je bumung selai mano pia ba bumung selai thanibo kaisa ain tongo ni sao je president eba rashtrapati ni koktui parliament tei kuno bill tui manya chao tomung bill tongma hai kuno hasteo eba area o boundary eba bumung selaina khai bill Swijak ma tongnai ni sao bo bill Swijak ma tongnai hinke borok ni aro khaknani upojukto tongo ama hake bill Swijak tonga nangai mane romdi tabukchin Tipra hasteo tamni bagile greater Tipraland nangai tongkhaba ama nangmani karon nongkha je reason nongkha jungoro je phatar hani phainai o 10 no jung jagari mani bagai jung tabuk belai tong kosto ngai thangka je tini Tipra sarok no jung phioknani bagai jung yoknani bagai chini jung je man thane jung segina harmaya ba na harmaya ni bagai tei jung kwbang lekha pora khlai tongphano jung job rogo jung je mana tongmani amsek mandia taromdi kaisa example jengaro 70% mana tomo jeng 30% chi mani thangai jengaro kuluk laya ngai thangka gahaini bagi tomungno jeng greater Tipraland jeng tomungno mani thangka hanga direct fund ngai sini bisingono school college ngai sini bisingono kabang factory ama haike tawan ngai sini bising kabang office adalot bo kuluk jak sinai ama haike snamjak nai aboni bagi no je o je greater Tipraland tabuk sanai tongo gedrok saiman kana tei tam sa jagao reference Swijak tongma hai president ni dangi mungbai ulo jorani bising tei hasteo kerong Swijak khai ketal haste sunamano hinchau te kaisa nai tabuk sini je Bharat ni je president bai kok salayei te tin Tipraland je governor bai jottono kok salayei je reference ni bising borok ni dagi mungbai mane president ni dagi mungbai tomungno kaisa ain Swijaka tabukle je Tipra sarok ni bagai kaisa greater Tipraland nangine tongkha borokno tabuk ketal hapa bagai abo belai nangi ni ngangkai apurkai je ketal haste ba ketal rajya ba ketal state ba separate state khagai naharai mano hini oro Swijak tongo serai tuition ni article number 2 3 o kaham ke Swijak tongo gedrok bujikana je greater Tipraland tamna hin te tamne bagai sanana nang te bobo article Swijak tong tai Tipra hasteo je chin Tipra soni population 2011 jora je census nai ne mani hinga 11,67,813 jona tongo nga tabuno 2026 census ni mote tomung lekangkanga kai mane busukbungi thana abo apro lekanganga saiman nai norok tomung o video no saja kanga kai like dena ta pogri te busuk saja khanor comment box thangi comment klai chadi te norok ne friend songthani bo share klai di te oma khane related video nai tana mo chungi tongo hanga kai kok borok hindi tech and entertainment YouTube channel no subscribe khlai tondi ga asuk no jotno na hambai bye